Cioè, no è che si tratta, magari prendi le gambe, no?